Jæja, þá er ég komin hérna í gamla miðbæinn í Kópavoginum, svona gömlu æskustöðarnar mínar. Ég er þetta fæddur hérna í Hamraborginni og síðan uppalinn hérna á Digranesveginum rétt hjá. Og fyrir aftan mig í kringum mig er gamla Fannborgin og síðan Hamraborgin sjálf fyrir aftan. Ég ákvað að koma og labba aðeins gamla hverfið og skoða það. Berjaði augum í svona hluta til að einhverju leyti í eitt af síðustu skiptunum því að nú á hér að fara í mikla framkvæmdir, gjörbylta öllu og það lítur út fyrir að stórt skipulagslið sé bara í uppsiglingu hérna í Kópavoginum. Já, þetta er svona, það var margt bralla hérna á svæðinu þegar maður var krakki. Þetta var svona öll Hamraborgin, Hamraborgargarðurinn, bílakjallarinn undirgöngin, allt þetta dótinn í kring. Þetta var alveg frábært svæði svona á BMX hjólatímanum. Hérna var hjóla og leikið sér. Mér skilst líka í þessum framkvæmdum hérna við Háahúsið í Fannborginni. Hérna er þetta að rífa allt og opna og náttúrulega ég hugsa gömlu bæjarskrifstofurnar fjúki líka, bæjarskrifstofurnar og félagsheimilið. Og mér skilst að hérna sé ekki einu sinni sem partur af þessum framkvæmdum búið að gera ráð fyrir sko til dæmis aðgengi fatlaðra að svæðinu á meðan á þessum framkvæmdum stendur og sé ekki að reyna að tróða því í gegn að það veri plástrað einhverju lausn utan á þetta hús, háhýsið hérna í Fannborginni. Hús sem er náttúrulega bara ég veit ekki betur, hans er nú bara í einkaeigu sko. Þannig að það sé hálfpartinn búið að taka ákvörðun að gera það og ræða það við íbúana. Það virðist allt einhvern veginn vera gert svona í þessu. Nú svona, ég verður að viðurkenna því miður, ég verður nú bara lengi haft svona svolítið óbragð á pólitíkinni hérna í Kópavoginum. Því miður. Hérna sko, þessi, hérna er búið að loka öllu. Það er það lokað. Já, hér er allt komið bara lás og slá. Hérna, eldingaleikirnir og vitleysan maður. Hérna lék maður sér á þessu sveiði. Hérna var sko, nú er þetta, held ég, vefningtir á þetta íbúðum hérna. Þetta var alls svona þjónusta. Hérna til dæmis, hérna var sko bókasafnið, bókasafn Kópavogs, það var hérna í þessu rými. Það er núna hérna hinum megin í hérna menningarmiðstöðinni hérna hjá Gerðarsafni hinum megin. Já, þetta er alltaf að breysta, alltaf voru það bara einhverjum íbúðum. Hinum megin í þessu rými hérna alls saman var hérna heilsugæslan. Hérna tröppur sem ég næst í Öklabrautinni var. Já, það sem ásum að gera er að taka hérna gömlu traðarreitina sem eru svæðið hérna á milli neðstu traðar og vallatraðar sem er það vestari reiturinn og síðan svo austari sem er milli skólana, Kópavogsskóla og menntaskólans. Að taka þessa reiti og jafna við jörðu, fjalla hérna einhverja gamla byggingar og breyta öllu og byggja hérna svona einhverja glæsta háhýsaröð með einhverjum göngum og einhverju svona torgi hérna á milli. Hérna fyrir aftan mig það sem núna er Héraðsskjalasafn, það var pósthúsið í Kópavoginum, símstöð og allt svoleiðis. Og hérna í þessum litla garði sem var nú held ég alltaf í svona hálfgerðu órækt. Og hérna lék maður sér. Og allt hérna svæðið fyrir innan, öll Fannborgin, allir svona, það eru fullt af svona einhverjum stígum og tröppum og göngum hérna í gegnum íbúðablokkarnir í Fannborginni. Þetta var mjög vinsælt svæði að leika sér á hjólabrettum og hjólum og eltingaleikjum og svona. Það voru hérna ófáar stundirnar sem við leikum okkur hérna krakkandir. Hérna niður frá þessu þetta gömlu góðu undirgöngin sem lágu sko hérna undir gatnamótin að hérna skiptistöðinni, strætóskiptistöðinni. Þetta er alltaf sem hann horfið í dag og ég veit ekki, leifir auðvitað eftir öllu graffitíinu, auðvitað ekki því upprunalega. En hér er eflaust einhver undirgöng sem ættir að komast í gegnum. Þetta var, ég man alltaf eftir því, hérna var skilti sem er ábyggilega á Pönksafninu núna, sem stóð hérna, hvað var þetta? Hræðumst ekki unga fólki, það bítur ekki, þetta var eitthvað svoleiðis, mjög skemmtilegt. Þannig að hefst unga fólki ennþá við, flýr undan mér. Hvað á þeir að gera sér þessir? Já, gott ef að hér voru menn ekki að reykja hass bara. Svolítið svoleiðisleikt. Já, það er greinlega pönkið við þess hérna þá. Í fyrsta lagi þá lítur út fyrir að bæjaryfirvöld hafi svona hrundið þessu öllu saman í gang með svona hagsmuni verktakana og framkvæmdaraðilana að leiðarljósi frekar heldur en íbúana sjálfa. Og það er auðvitað fyrsta stóra vandamálið og ég held að þetta sé ábyggilega ekki fyrsta skipti sem það gerist hérna í Kópavoginum eða annars staðar. Það lítur út fyrir að svona, það sé búið að semja allt fyrirfram, það er búið að handsala
allt saman, byrjað að vinna í framkvæmdum, áður en búið að fá sko, samþykki aðila eða bera þetta almennilega undir íbúðun á svæðinu. Og svo virðast núna bæjaryfirvöld í fréttum kappkosta það að reyna einhvern veginn að lagfæra ímyndina og telja sjálfum sér kannski og öllum öðrum trúum að rétt hafi verið staðið að verki, en svona, með allt sem maður les og sér að það virðist það nú ekki verið tilfellið. Hér hafi einhvers konar annarlegir hagsmunir eða svona einhverju peningahagsmunir ráðið ríkjum frekar heldur en hagsmunir íbúðun á svæðinu. Það er alltaf eitthvað pínu fyndið þegar svona skemmdarverk eru gerðir á húmorískan hátt. Það vissi ég ekki. Það er nú vissum að margir verða fegnir því að bensínstöðin hérna undir hverfi, því hún hlýtur að gera það. Og alltaf held ég komið fólki á óvart að það sé bensínstöð undir íbúðarhúsum. En já, það er eitthvað skrítið. En hérna er búið að breyta sjálfu bensínstöðvarhúsinu í einhvern svona listagalleri. Ég bara vissi ekki að afgreiðslan væri horfin. Það er ennþá hægt að kaupa þetta held ég á dælum, en hér er engin afgreiðsla lengur. Hingað komaður alltaf. Bara oft í viku liggur við að fá lánaðan ventil til að fara í loftdæluna til þess að pumpa annarkvort hjól í dekkinu á hjólinu sínu eða til að pumpa í fótbolta. Já, þá erum við komin hérna inn í garðurinn í Hamraborginni. Það er nú stillt hérna í Augnablíkinu, ekki sérstaklega hvasst eða eins og þess. Þokkalegt skjól hérna inni. En hérna sem sagt lék ég mér á mínar fyrstu minningar að því að leika mér úti með bolta og eitthvað bara þegar ég hef verið 2-3 ára. Þegar við byggum þá var 16, heldur sér 26 núna, blokkinni hana, på 7. hæð. Já, 4. hæð. Ja, eitthvað svoleiðis. Mín fyrsta ár, svo fluttum við hérna bara á Degransveginn rétt hjá þegar ég var 3 ára. En hérna á ég þessar einkennilegu svona fyrstu óljósu, eflaust hálf svona endursmíðuðu úr frásögnum minningar að ég vera úti að leika mér. Og ég man vel eftir þegar þessi partur, held ég muni vel eftir þegar þessi partur var ennþá í byggingu hérna, það voru byggingakranar og svona hérna hinum. Og ég held að sé akkurat þetta sem fólk er náttúrulega mikið agnúast úti í Kópavoginum akkurat núna. Það hefur enginn neitt á móti við að þetta svæði verið tekið í gegn og gerst svolítið upp. Það er alveg komið tíma á það er orðið sjúskað. Og ég held að allir vilji sjá einhverja fallega nýja miðbæjarmynd rísa hérna í Hamraborginni. En það þarf að gera þetta rétt. Bæði þarf að standa rétt að þessu svona, skipulagslega séð og gera þetta í sátt og samlyndi við íbúana, en svo þarf líka að byggja svona, kannski réttu mannvirkin á svæðinu. Planið núna er að reisa hérna einhverja turna með einhverju torgi á milli og hérna lítur ábúrslega glæst út á teikningum. Já, mjög bátt með að sjá fyrir mig að þetta verði ekki bara rokaraskat eins og niðri við þarna turninir í Borgartúni. Því það er hvasst hérna uppfall að byrja með. Hvað þegar þú ferð að reisa einhverja turna með göngum á milli. Þetta verður skemmtilegt í norðanáttinni, eða hitt og heldur. Já, það virðist þó allavega sem íbúarnir séu virkilega vaknaðir og séu svona aðeins að berjast á móti þessu sem er frábært. Það er farið að stað mótframboð byggt á svona bara íbúahagsmunum sem er að berjast gegn svona sitjandi öflum hérna í bæjarstjórn og ég vona bara að það nái einhverju gegn áður en þessar framkvæmdir bara byrja að valta yfir allt og ekki verður aftur snúið því að við vitum að hérna virðist eiga við, það virðist alltaf eiga við, sérstaklega hérna í svona einhverjum framkvæmdum að það sé auðveldara að biðjast afsökunar heldur en biðja leyfi fyrirfram og ráðamenn virðast nýta sér það óspart. Já, heyrðu, ég vona bara það besta fyrir gamla góða Kópavoginn minn, þannig að hérna slægir alltaf hjartað svolítið og hlakka til að sjá vonandi endurbætta hugmynd að framkvæmdum og endurbætt skipulag í sátt og samlyndi við íbúa sem býr til nýjan endurbættan fallegan miðbæ hérna í kringum Hamraborgina, hugsaðan fyrir mannlíf og fyrir fólk. Hlakka til að sjá það.